Sekarang Fadil di posisi ketiga. Finish nih ya. Gero, gero, gero. Gas. Mantap. Luar biasa, Wiwing soundtrack. Tidak ini.